Committee hoi ahin pen nanglitum pherangke abitung aphan akhiru kiparpiklo, nelitum nanglitum aphan kachopha ateng pen nelitum along an labangso nangkahumri thek apot. Lasi pini nanglitum aphan kachopha pen Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan lapen Dima Hasao arat do-an aphan nelitum Lumbajong Constituency Committee hoi APHLC ahin pen rat aphan klardak alam kepachini kangtung lahelo. Jasemet non along BJP atum keklem kedam ajahak kechokche nelitum thekponlong. Lapen Team Karbi Anglong atum alanglitum council along ajahak development akam keklem along kechokche isi hini nelitum thekdunlong pen apotsi nelitum Lumbajong constituency APHLC ahin pen kekhangkhedun mate chedondun thekthe pu rat angno kachepaklangji aphansi nanglitum media aphan chophaponlo. Number one, nelitum thekdunlonglo, BJP atum keklem kedam kechokche jasemet development pu pen amen pen amat longle phelang kachepavirji anatthusi non BJP atum klemponbom. Hala ke lahelo, lease kipi amen pen, kejor amen pen, kaprek kaprek lapusonsi keklem thap pen apot non jasemet Karbi atum kedo kethak, inglong aso atum kedo kethak sungkrung asonsi non nangmandet. Non het jong lake solukluk sodakdak abirta lo, la Ambani aphan longle kipiji pu alamthe. Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli ningjelo. Dak Karbi Anglong arat atum ke Tuliram Ronghang ingtang nailo pusi mathalo seta abangke Tuliram aphan ta arjuje, MP Horen Sing Bey aphan ta arjuje, lapen hala Amarsing Tisso non present laso MP aphan ta arjuje, jok aphan ta arjuje, pin pensi dak Karbi Anglong ke lake niri deng si dolo pu arokom asonsi abangke direct nanglitum theklonglo, media thengno, news along ta itum longlo. Je Ambani aphan labangso jitu niki non laso project, Advantage Assam 2.0 laso a project non kibiji pu abangke jasemet Karbi Anglong alongsi longle ke-ong pen Dima Hasao alongsi ke-ong pusi Chief Minister halaso ahut ningjedet. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ladak kopi odhikar lo alangli kedo longle aputhak. Alangli Chief Minister lo pu aling le dak nangkeklem tapreji alangli konat odhikar lo kelo. Lake Himanta Biswa Sarma la anset alangli keningje longlo ke lake dak Team Karbi Anglong atum aphan langlaplo, kilu thektik, kethek thek thektik apotsi ne keklem aling, ne ning kehang aling, ne ningje ta ba ne vi aling ta chok pu pen kematha pen langplot pensi alangli keningje. Lapen non ladak Team Karbi Anglong atum ta ako nini aphrang dak Arboretum along meeting pangrumlo. Himanta Biswa Sarma kaningje asonthotsi Tuliram Ronghang ta kachedondun pen Team Karbi Anglong atum kachedondun. Hala lease kipi kejor kali lake pu. Seta lease ke lake jongsi kipilo pulote lake kejor ateng lo lake. Patta ta kipi ateng lo lake. Parnisi along itum asar J.I. Kathar APHLC a president aphansi ingnek choilo he. Patta le belek, lease le belek pu. Ha kejut ke kopilo? Elwin Teron akehai ta chedondun nangkoklo ke di. CM advisor. Chedondun nangkoklo. Je lease le pita patta lo. La Kathar asangho keningje ke ahok alam lo puko. Laso aphrang ke kangnek lo he rat atum. Kachinine pen apot seta bang hala council a-secretary atum inut ta ingnek hai bang ave. Athe halatum chini. Chini pusi ingneknedet. Mothe pu haihe kopi pulo pulote CM aphan jongsi pulo pote nang transfer det na pu bang la chephere duk mati. Lasi netum arjulonglo labangso a-project ke dak Langkaijan Lumbajong alongsi kebiji pu alam nelitum asap ubirta lo. Lasi netum Lumbajong a-constituency pen ke APHLC pen ke chedonde, lapen Central Committee pen chedonde lagi. Kali mati? Chedonde lagi. Lapen lason thakthaksi non Sainik School Langvoku along biji pu. Di. Are nang ladak bang kijui kelang la-an adim keme. Ha Nagaland pen Manipur pen pirthe adang amonit atum bang nangkejui si dak nangkelang kevang. Ladak inglong aso atum si bang kadokave kedo, Karbi atum si kedo. Ante lahai non la Sainik School jongsi bilo pulote, ha UP, Bihar, ha Madhya Pradesh, Mumbai, Haryana pensi dak vangji. Dak staff bang ko-an lo kelongdunpo. Bokajan CCI nangbikoklo, cement factory. Hala kecheng angko ahut ke halaso ta kepamanghulo. Je ladak CCI along jongsi bilo pulote inglong aso atum penang an dak local atum sakuri longle pu bak ansi kelonglo non. Lut dam nalongle he, agate ingpupe he. Non laso pollution pen ajok ko-an amonit atum jo cement aduk pen ko-an amonit lo cancer kelong. Non la Ambani keklem ke lake, la jongsi kiphuk lote hedi, lake monit chipiji. Laso a-gas pen ke. Biogas. Biogas pen ke. Lasi nelitum pubomlo, APHLC pen ke, lason longle pinangne, jorthap nangne, list ta pi akam ta ave. Komantulo itum industry hai kenangsot. Mo ilitum hemprek longlok aphi. Hemprek longdet aphi abang ke ilitum methang akeng charjap unji. Halaso ke itum akenang do. Non solar project, 18,000 bighas, mamuli akam kali la. Chiri isi hini akam kali, 18,000 bighas. Asi non kipiji. Non atum chingkrang dak ama. Lasi, lason thakthak si dolang. Non Ambani aphan ke ante Langkaijan anat, lapu Lumbajong si bi pulote Langkaijan anat bilo pulote hadak ke Marat Longri adim pu bodi. Ante hala Ambani aphan ke pi-un, Karbi atum aphan ke eviction. Pi patta pi-un-e. Hala Karbi atum aphan ke eviction un, Marat Longri amen pen pu CM Amubuguri abagan ke lake eviction un-e, patta si kechipi. Kopi alam lo lake. Lasi nelitum Lumbajong CC committee hoi ahin pen nelitum chedon un thekthe lapen laso a-project ke pabi ta longle. Karbi Anglong along ke APHLC pen ke chedon lasi chedon un-e lake. Lahelo lasi. Lapen ajahak atum pulo he BJP atum, la APHLC atum ke development amatsi ar-e-e pu. Amatsi kar-e-e detpo, development ke ar-e. Number one a-development kar-e neli BJP klem atum aphan nangthanpo pini. Number one a-development kar-e ke sakuri pinon inglong aso aphan. Sakuri jongsi pilo pulote ahem chikim thekpo, gari chenam un ajakong dopo. Non along ke sakuri keklem atum aphan ke bank pen loan kipi ta joipik jo. Salary pen langpo, bang nini nithom angmo amatsi kipi. Hem alun along ko bang poka building si kimpo. Lo pacharli thekpo osomar ta. Hala helo, halaso development si kenangji. Number hini a-development, kheti keklem, agriculture a-department dotan. Pilo keklem the. Di, council pen pini achiri chiri hap, pret pharet pharo. Saitiki re tame le, klem theklo ma, klem thekthe. Lasi development nangne kali, nelitum ta development kenangji. Seta longle kechojor pen lok compensation longpo pu pen lok pen a-development ke nangne labang ahok alam pudang. Lasi neli along dolang pu Lumbajong CC Vice President do Teron Sangho kehai, lapen Diphu LA ta alangli President lo, alang sitame ethe thini paningjeji aphan neli apor piponlo. En pusita ilitum kadokave amat le kejoi keji lapu a-develop kali. Lasi ilitum aphrang pen chinilo. Sorkar kehon atum, det kechari atum reset nangji, chini parsik o nangji pu lahelo. Lasi ilitum arjulonglo, sorkar atum akiri ke ilitum aphan ke thangta kali. Sita haladak ilitum kangvaidun lapen ke kemesenji ma kehini ma pu lake hadak methang along jongjung chiridun thek nangji. Lasi talks pine sonbak neli lahai a-ingit kelong ke MOU a-talks sita sonsi pulo. Pen ke MOS talks hini kethom lapen JACAS a-talks sita sonsi longdunlo. Haladak karjuju ke nangtum state kehang. By chance, circumstances jongsi sorkar ahin pen budget kadokave ta sangkok pulote nangtum kechesulai un ajakong ko-an do, revenue ko-an do pusi karjuju pusi pu. Lasi labangso abangke nangtum along industry ave, factory ave, lasi nangtum by chance jongsi sorkar ahin pen budget pine akaron pen jongsi chingtonkok pulote nangtum chesulai un nangji, laso ajakong si first kedo nangji, labangso source ko-an do pusi karjuju. Lasi non ilitum a-CM aphan ta labangsi paluchok labang neli kematha ateng abangke. Lasi lahai industry development kadokave ta tinkoklo, lasi lahai van-olo pulote charchak ponpo longle anam pu ajatsi mathabom. Sita dak abangke lapu kali, ilitum ke reset nangji pu abangke. Halabangso industry lapen ke company van sita ilitum che-protect unji ma, ajakong do ma, labangsi first kematha nangji. Bang sorkar atum ke longle capture ji aphan tahelo. Sorkar atum ke pavirji aphan tahelo. Lasi lahai nangkesot lapen karju pen reset atumsi, bang intellectual atum isi ji hadak ke central along ke, lasonsi pinchongdet titi. Lasi ilitum jongsi factory ba company vanji pulo tangte ladak kethek kere ta chini ason ta dopik nangji, lapen ajakong ta do nangji. Ajakong pu abangke company chot pu ta anta recognize ke central kalite state government along levekpo. Kalite dak bin energy registration puno ajat puno recognize do nangji. Lalo pulote anke a-rule dokok, a-rule atengsi sakori ta chipi unji, lalo pulote itum along ko-an sakori kepi un. Mo pen nelitum a-CCI president parno ponlo, CCI. Lake neli kethekdun pemelo. Halaso ke fourth grade, third grade ke kipi unlang. Sita non ke lanta ave thudet. Ante lahai company factory vanlo te itum kopilo pi unlang. Lake third grade, fourth grade ta longdunde. Kipi un ajakong ave. Lasi lahai matha pensi ilitum ke loss kethepikji. Lapen ke neli ta chini peme lake patta pen lease pu ke isivet lo. Lake sir, jaya sir phai ne choi lo ta neli ta chini pemelo. Hadak Assamese pen ta miat pusi ketok di. Miat di, miat mane apor. Ningkan ko-an aphan lo aphan. Ningkan thomkep. Patta ke. Lapen ke, jongsi patta ave pute mane aphan pi pute lease kachok. Pupu, lease ke hala court aron ateng si chitok pu lake, chitok. Hala ta ningkan thomkep pharo ta toklong. 99 years ko-an ta toklong. Lalo pute kejorlo ta, authority ke isivet lo. Pute mane patta do pusitame la, a-patta amen pen hala khaina tu bom pon beji. Sita along lake banglo lake. Thangta chupidam pet athai avelo. Jo lahai ajakong longle tik ke. Ilitum abangke lahai industry puno, company puno nangnelang pusi nelitum ahin pen kematha. APHLC ahin pen abangke. Athe non kevangji chingkrak dak dolo. Kethirtang ta ilitum mo pen ta pulo. CCI ta isi lo, lata sita thangta ali ave. Dak rat ta chinine, sorkar pen kopi a-benefit lone. ASDC kedo ahut, Jayanta Rongpi pinan piphrunglo. Lasi Manja Ranger Rongphar Sangho aphansi toilo, bang gate tang pupe pu, neliphan nangthan le nang. Athe neli mehai pina pun nangthanlo halaso. Athe dak kopi tong, ko-an tong profit do ma, council pisi kelong ma, ko-an percentage ma, lahai kehang dam, karju damji pu kedam get nang puke. Aphi chinidunlo 10%. 10% pen chot ke la-an 99 years ke kopilo ilitum ading do. Anke lahai cement ta konat lone, inut bak CM manpo, hem chekimipo. Inut bak in charge manpo, hem chekimipo lapu-an pen. Thangta ave. Anke sakori ta chepine. Anke kopilo ladak ilitum kechiplang ke. CCI ave ako ke ilitum si hadak ke jok ako, aparty sita ilitum Karbi si, kopima kechitoidun lasi haiji. Non ke kalidet. Komane independent thurte haidetji hadak ke. Lason a-influx ti vanglo. Athe kopi pulo, monit akai ke, akai le dak sakori kelongver kali, retire vekji, ningkan 30 aphi, ningkan 40 aphi ke. Arok sorkar ro ateng ningkan 60 aphi lote ke. Retire lo. Retire pulote la ningkan 30 kedo ke jirpo jirpi dopo. Anke haladak, komane abang ke keduk kangtung atum ke ajirpo jirpi pen longle ripo ajarpo retire pulote long chinangpo dak dokok. Son dokok. Lasi non abang ke, Bokajan along abang ke, ko-an ma population ke-ong pen abang ke, ilitum Karbi atum ke 600 ne 7 ne si do. Pulote ko pulo ke. Lason athak si dak man-etji lason. Company amen pen, industry amen pen, factory amen pen, influx ta dak nangbatpo. Pejo, pejo, pejo pen lake. Menmen le nangbat thakji kali lake isi sorkar policy lo. Lasi, si control ajakong longdet nanglang pusi nelitum ke kipu. Si control ajakong lote itum si pilong-etpo. Nagaland state kelong ahut neli chini nangteng kosonlo keklem ke. Halatum ta thangta ave. IAS ta ave. Engineer ta ave. Seta deputation posting pusi kipu. State kedengdetlo. Ante komane engineer ke avedetla. Keche atum aphan rong dampo ningkan 5. Anke sorkar pen toidunpo. Mane reset asomar aphan select po. School along langdampo. College along langdampo, reset putel aphan toipo. Government atangka pen. Pacharli dampo ningkan 5 aphi la vanglo putel aphan sotplot. Sotplot. Lasonsi bang repeat. Itum ke lahai ta policy ave ke. Lasi hala 69 ahut ta itum thekre avelang pusi, yani det, langdetlo mati. Chinine pulo. Ako lahai policy ke bang nangthan thedet ke. Lalo, lasi Nagaland atum ta bang kedor phrup, non anke engineer do-etlo, technical do-etlo, technician do-etlo pule bang state kedeng kali. Ta policy si asor. Lasi neli ahin pen ke pulo, ba mathalo, lahai factory company vanji pulote, ke control jong ke, va dovek nanglang, lalo pulote, state long nangpo, first ke. State longdet si ilitum ajakong doji mati. Lalo, non abang ke. Non ke ko-an ma sexual ajakong abang ke, dun ta ave thudet, pulote kopilo ilitum ke, loss thekthe ma. Number 1 ke longle dampo, number 2 abang ke, dak influx ke, mo, aphi jupi abang ke, itum Lumayong ke non ko ke ilitum Karbi si onglang, seta, ta avedetji. Lahelo, lasi, Lumayong lapen ke, non kevanji ke an susi, neli karjulong ateng ke, Iron India ta ha, Singhason ta jo, phurbomlo pusi pu. Jo lasonsi, ason ason anta, hala abang sorkar atum kiri sak pen, chakdundedet pulote kosonlo nelitum ke. Lasi, nelitum ahin pen ke oppose lo, CC pen punoi, Central Committee punoi, LA Committee mo nelitum ke lahai scheme amokha ke oppose lo. Neli ahin pen ke lapu-an.